Ada orang aneh nih. Cing. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masya Allah, Bang, dari mana aja lu? Biasa gue Ismail. Baru datang lagi, buset. Gue cari lama-lama, gue cariin lu kemana aja lu. Waduh, ini gue pengen ngopi nih. Lu dari mana? Mau ngopi? Gue bisa jalan-jalan. Mau lu mau kopi apa? Bikinin gue kopi tubruk, ada nggak? Duduk. Udah. Gue mau ngopi di rumah lu nih. Duduk aja, duduk, duduk. Bener nih ya? Duduk, duduk gitu. Asik nih kayaknya nih. Gue bikin kopi dulu ya. Ya udah, jangan lama. Udah, tenang. Woi, deh. Ya, ah. Mantep nih kayaknya nih. Main dah, ah. Waduh. Siang-siang ngopi enak nih kayaknya. Iya, Bang. Udah bujuk. Kok lu gituin, Ting, kopinya? Tadi lu minta kopi apa, Bang? Maksud gua kopi tubruk. Kopi tubruk. Ya ini kopi tubruk. Lah, kalau begini mah gimana gua mau minumnya? Hancur ini mah. Tenang aja, Bang. Ini kopi tubruk, Bang, ini, Bang. Udahlah, udahlah.